Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, nan zate nan kutnem kan lo kai. Tuihni May ni 26, 2026, tlawngkai ni hnih zinglam hrang thuthang kan lurkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Thailand ah Myanmar rammi thattu Thailand rammi pali an kai. Venezuela thawnginn pakhat ah hrem awknak a nasa tuk tiah thawngtla pawl in duhphorhnak an tuah ih buainak a suak. Cambodia cun mino kum 18 in kum 25 karlak ralkap ṭuan tengteng ding timi daan thar an tuahmi mani in an hmang thawk. KIA ṭangrualbu in SAC ralkap mawṭaw pathum an kap ih ralkap 10 leng an thi, hriamnam khal an laksak. Chin ram thlanglam le Yaw hmunram kahdonak ah hin ciat ting 10,000 lenglo bom an ṭul ih mipi in kutsan cio dingin CPU CPA in forhfialnak an nei. Trump cun Pakistan tel in Arab ram pawl Abraham Accord ih lut thluh dingin a sawm hai. Kawlram pumpi SAC ralkap mipum 14 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thailand ah Myanmar rammi thattu Thailand rammi pali an kai. Thailand ram nisuahnak lam Nakhon Ratchasima peng sung ih a ummi hnawmhlonnak hmun pakhat ah Myanmar rammi Ku Zaw Aung kum 35 ih upa cu namte in dawttu kum 13 in kum 19 karlak a simi Thailand rammi mino pali cu Thailand palik pawl in an kaih thu Bangkok Post in a langter. A liam ciami May ni 20 zanlam sangah khan Thailand ram Nakhon Ratchasima peng Mawng peng sung ih a ummi Thanun Chira tlangleng zingkiang hnawmhlonnak hmun pakhat ah Myanmar rammi Aung Zaw cu a ṭaang ah nam in an dawtnak hriamhma thawn mi bawmtu bu in an hmu, tiah theih a si. Palik bawi cun namte in dawh a tuartu Myanmar rammi Ku Aung Zaw cu Maharat Nakhon Ratchasima sizung ah a rang thei bik in fehpi a si nain an thlen hnuah a hriamhma tuar loin a thi, tiah a rel. Cuih hnuah Thailand palik pawl in hliakhlainak an nei ih Ku Aung Zaw a thattu Thailand rammi mino pali le an dawtnak nam centimeter 14 ih saumi thawn an kai. Cuih hnuah an lak ih upa bik kum 19 mi pakhat cun nam in a dawt hmaisa. Cuih hnuah kum 15 mi minung pahnih cun an sit an vel ih kum 13 mi pate in bike lukhum in a vuak ve thu an kaihmi pawl cun an phuang. Ku Aung Zaw nam in a dawttu kum 19 pa hi a liam ciami thla sungah khan thawnginn ihsin a suakmi a si, tiah Bangkok Post in a langter cih. Venezuela thawnginn pakhat ah hremawknak a nasa tuk tiah thawngtla pawl in duhphorhnak an tuah ih buainak a suak. Venezuela ram sung Barinas khuapi ih Injuba thawnginn ah thawngtla le a kiltu karlak ah buainak nasa ten a suak ih meithal kah awknak khal a thleng tiah an rel. Injuba thawnginn ih thawngtla pawl cun thawnginn thuneitu pawl an thleng awk hnu ihsin hremawknak nasa ten kan tuar. Curuangah thawnginn thuneitu director hi bang seh tiah duhphorhnak an tuah thu an rel. May ni 24 Cawlhni sun ih thil thlengmi a si ih thawngtla minung 100 lenglo cun thawnginn sung ih innpi hrekkhat hrawng an control ih innpi tlunah kai in in run uh, SOS, nasa ten thawnginn sungah hremnak kan tuar a si timi canganmi an pho lang ih thawnginn thuneitu director a ban an phut thu an au suak a si. Cambodia cun mino kum 18 in kum 25 karlak ralkap ṭuan tengteng ding timi daan thar an tuahmi mani in an hmang thawk. Cambodia National Assembly in May ni 12 ih an rak rel thawkmi mino mipa kum 18 in kum 25 karlak kum 2 sung ralkap ṭuan tengteng ding timi daan thar an tuahmi cu mani May ni 25, 2026, tlawngkai nikhat ni ihsin hman thawk a si ding thu an phuang. Ralkap ṭuan duh lotu le dokalhtu an um a si ahcun thla 6 ihsin kum 2 tiang thawngthlak le sumpai dollar 250 in dollar 1,000 tiang cawhkuanter an si ding tiah an phuang. Reserve Deputy hrangah mipa kum 45 tiang khal kawh an si ding. Ramdang ihsin sim, invade kan ton caan le rambuai caan ih ralkap ṭuan duh lo an um a si ahcun, kum 2 ihsin kum 5 tiang thawngthlak le sumpai cawhkuanter an si ding, tiah an phuang. Cambodia thuneitu pawl cun nunau cu hranhram ih nornak a um lo thu an phuang ih, ralkap lut duh cu an lut thei thotho, tiah an rel. KIA ṭangrualbu in SAC ralkap mawṭaw pathum an kap ih, ralkap 10 leng an thi, hriamnam khal an laksak. Sagaing ramṭhen Kata khuapi le Naba khua karlak ih ummi Pinmalut khua kiangah rallam sialmi SAC ralkap mawṭaw pathum cu Kachin ralkap KIA le ṭangrualbu pawl in an kah ruangah SAC ralkap 13 an thi ih, hriamnam ziangmawzat lai khal an lak cih thu KIA thuthang latu cun an rel. May ni 24 zarhpi ni ah Kata khuapi in a suakmi SAC ralkap mawṭaw pathum cu Kata khuapi le Naba khuapi karlak ih ummi Pinmalut khua kiangah KIA ṭangrualbu in bawh in an rak kap, tiah theih a si. Kap hnih karlak kahdonak ah SAC ralkap 13 an thi ih, hriamnam ziangmawzat lai khal KIA ṭangrualbu in an lak cih. Chin ram thlanglam le Yaw hmunram kahdonak ah hin ciat ting 10,000 leng lo bom an ṭul ih, mipi in kutsan cio dingin CPU CPA in forhfialnak an nei. Chin ram thlanglam ih ummi khuapi pawl kilhimnak, Chin le Makui ramri ih ummi Yaw hmunram le Paungdaung, Paungnya hmunram sungah rallam sial reromi SAC ralkap pawl kahdonak ah hin ciat ting 10,000 leng lo bom an ṭul ih, ramsung ramleng ih ummi mipi in kutsan cio dingin CB sungtel CPU CPA in mani May ni 25 ah forhfialnak an nei. CDF tel in dothlengnak hriamkai ṭangrual pawl le SAC ralkap pawl cu Chin ram thlanglam Yaw hmunram le Pandawng Pawngya hmunram sungah pehzom in an kap aw rero ih, ni 10 hrawng pehzom in kap hnih karlak kahdonak a sosang, tiah CB sungtel CPU CPA ih thuphuangtu Salai Yaw Mang in amai bulpak social media cahmai ah a tarlang. CPU CPA in kan ukmi hmunram, Mindat, Matupi le Kanpetlet khuapi khal ah tualsungmi pawl khal danglam loin SAC ralkap in tlunlam kahdonak nitin an tuahmi hi kan zoh ahcun hnuailam kahdonak ziangtluk in ha a sosang ding timi cu a theih theih ko. Chin ram thlanglam le Chin le Makui ramri ah atu lai a thleng reromi kahdonak ah hin ciat ting 10,000 leng a cem ding tiin kan ruat. Ramsung ramleng ih um mipi in in bommi pawl cu ralhmai ih a ṭul biknak hmun ah hmang dingin ṭuanvo neitu pawl thawn kan rel tlang ding. Curuangah Chin ram thlanglam pan in rallam a sial reromi SAC ralkap pawl khamnak dingah hin ramsung ramleng um mipi thawn kan bawm awknak cun a ṭha bik in kan kham thei ding, tiah CB sungtel CPU CPA thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a ngan. Chin ram thlanglam pan in rallam a sialmi SAC ralkap thazaang 1,000 lenglo cu dothlengnak hriamkai ṭangrual pawl in atu tiang hi an kham thei lai nain SAC ralkap in thazaang 1,000 leng bet dingin timlamnak an neih ruangah hi kahdonak ah hin a caan a rei ding, tiah ralhmai thuthang latu cun a rel ve. Cuvek thotho in Yaw Army, YA khal in ca an suah ve ih, Yaw hmunram, Pauk, Tapin le Ceuhthuh zinpi in a lutmi SAC ralkap pawl le tualsung hriamkai ṭangrual karlak pehzom in kahdonak a sosang rero ih, hi kahdonak thu thawn pehpar aw in bulpak media, social media ah tar lo dingin kan lo dil. Ralthu thawn pehpar aw in a ṭulmi a um len kanmah in kan lo theihter ding, tiah an langter ve. Trump cun Pakistan tel in Arabs ram pawl Abraham Accord ih lut thluh dingin a sawm hai. President Trump cun US le Iran biakawknak a feh tluang zet. Asinain Iran in lungkimnak an tuah duh lo a si ahcun tuihlan hnak ih rapthlak sawn in kan cangvai ding, tiah Iran a hro cih. Trump cun zarhte zan ih Arabs ram President zate le Pakistan hruaitu pawl thawn biakawknak kan neih vekin Arab ram le Pakistan cu Abraham Accord sungah lut in hminkhen tuah ve hai seh, tiah sawmnak a nei. Trump cun Abraham Accord sungah nan lut thluh asile Middle East ah daihnak a um ding, sumdawnnak nan ṭhangso ding, Middle East ah lungrualnak khal a um ding a si, tiah Arabs ram hruaitu pawl a sawm hai. Abraham Accord timi sungah Israel, United Arab Emirates, Bahrain, Morocco, Sudan pawl an um ih, hi Abraham Accord sung ih um pawl cun do aw nawn lo ding, sumdawnnak ih ṭuantlang ding timi hminkhennak rak tuah zotu ram pawl an si. Trump cun Saudi Arabia, Qatar, Pakistan, Turkey, Egypt, Jordan le Iran khal Abraham tesinfa Abraham Accord ah hminkhen tuah ve dingin sawm hai a si. Trump cun US palai pawl cu Iran thawi lungkimnak an tuah dingmi biakawknak ah manhlap lo dingin a theihter hai ih, Iran in nuclear ralthuam an nei ding a si lo timi hi US thunet a si timi thu khal a rel tel cih. President Trump cun Iran thawn lungkim tlangnak kan tuah thei a si le, cucu President rak ṭuan zo Barack Hussein Obama ih rak tawlrelmi thaw cun lei le van vekin a dang aw ding. American in Iran hnenah sumpai fangkhat khal a pe lo ding ih, Iran in nuclear ralthuam khal ziangtik hmanah an nei dah lo ding, tiah a social media fehtlang in a phuang. Kawlram pumpi SAC ralkap mipum 14 an thi. Kawlram pumpi May ni 25 thudon dan in SAC ralkap mipum 14 an thi, tiah theih a si. Yangon Khit Thit Media cun nitin ralkap thimi cazin kan tisuahmi le kan tarlangmi hi tualsung hriamkai bu pawl ih tarlang dan le rel dan kan lakkhawmmi kan tisuahmi a si ruangah ralkap pawl an thi taktak maw, thi taktak lo ti a fiang lo, an mal thei, an tam thei, tiah an rel. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha.